dah, pokoknya sekarang kita unboxing. Kembali lagi di channel Azvico Gaming. Saya bakalan unboxing Nerf. Masih udah banyak yang tahu Nerf itu apa. Jadi tadinya mau hari Sabtu upload dari itu. Itu ada senjatanya nih. Ada orangnya siapa kali? Ada ini 21 meter. Ini apa sih namanya? Buat kayak setelah gimana lah pokoknya kayak buat apa ya namanya? Apa ya? Untuk pemasangan bebas. Nah, kalau yang pertama ini kosong, cuma ada peluru sama maksudnya bisa kalau ke simo sama magazine buat peluru gitu lah. Nah, ini tambahan belakang. Habis itu yang keduanya ini nih, kalau nggak kelihatan tuh, yang keduanya itu cuma depannya, belakangnya sisanya semuanya. Oke, kita bakalan langsung aja. Sebenarnya kemarin sudah saya mainin, cuma pakai HSM aja nih, sudah kelihatan tuh warna-warnanya. Oke guys, pelurunya sih peluru bukan Nerf. Biasa kalau Nerf itu ada tulisan Nerfnya, sekarang nggak ada tuh. Sekarang bagian belakang yang tempat buat nembak. Kalau satu doang kayak kelihatan kayak pistol. Dan itu tarik ke belakang sampai mentok, udah mentok, dorong ke depan sampai mentok juga, tembak. Oke, sekarang yang bagian ujung. Kalau tadi nggak kelihatan, yang ini nih. Cara pemasangannya adalah tarik ke belakang nyampe ujung, udah mentok kayak gini, nyampe di ujung kayak gini. Ambil ini kan ada arahnya tuh. Oke, udah ya. Habis itu sekarang kita masukkan. Kalau sudah, dorong ke depan. Udah ya guys. Nih ini kan ada ininya nih, warna-warnanya nih. Nah, itu tuh gunanya. Nih, kalian misalnya kalau nggak jadi tuh, dorong ke belakang, tahan. Ini arahin ke bawah nih. Ini kan di atas tuh, di atas. Jadi arahin ke bawah. Kalau nyampe mentok, nah udah bunyi, langsung tarik ke belakang. Kalau udah, nah ini ada tombol oren di belakang sama ini nih, sebenarnya juga nih. Ini kalau serem mau pencet yang mana, pegang ini sama ininya pencet. Kalau udah kayak gini ya, nih, nah copot baru bisa. Kalau gini nih, waktu pas saya kemarin mau terus belinya nggak bisa tuh, kayak gini aja. Waktu saya pencet langsung turun, saya kaget gitu. Saya balik ke tokonya baru bisa. Nah, kalau ini bagian depannya doang nih. Nih, ini kan ada ininya tuh. Jadinya ini miringin dulu, miringin. Tuh ada yang lurus, ada yang kecilnya tuh. Yang ini sama ini. Kalau kalian nggak kelihatan, kalian bisa beli sendiri dulu. Kalau saya susah nih, ini pakai kamera HP, bukan itu kamera yang itu. Buat nih, miringin, lurusin, dah tuh. Jadi bisa guys. Nah, habis itu kalau keduanya kayak gini, copotnya juga sama aja arahnya kayak tadi. Sekarang bagian ininya, kalau kalian nggak tahu, tinggal ginian aja nih, udah dorong aja ke depan. Nah ini kan ada tanda ke bawah nih, ini nih, kalian tarik ke bawah sampai bunyi. Kalau udah bunyi, ada sih yang enggak, jadinya kalau udah kayak gini, tarik ke belakang, copot. Oke, saya bakalan liatin tembaknya kan itu tulisannya, tunggu.
kan 21. Ya lah, dua-duanya buka. Ini kan 21 tuh, 21 meter. Kemarin sih jauh, waktu pas saya pulang sekolah langsung pendek. Jadi biarin lah. Yang penting bisa nembak. Oke, saya taruh pinggir dulu. Nih. Udah kayak gini. Tembaknya juga lumayan jauh nih, guys. Gitu. Oh iya. Lupa reload. Oke, kita reload dulu. Yang tadi saya udah kasih tahu. Kan udah bentuknya kayak gini. Kalau tarik ke depan. Error. Kita skip dulu, guys. Oke, guys, nih sekarang udah enggak nih. Udah nyampe bentuk, tadi mau baru macet. Ini lumayan sakit ya, guys. Kalau kena jari kalian lemas. Nah, habis itu ditembak ke jari kalian bakalan lumayan sakit. Kalau kuat mah belum nyoba sih. Ya udahlah, coba aja nih. 1, 2, 3. Lumayan kenceng. Reload. Tarik ke belakang, dorong ke depan, tembak. Nah, bagian yang tadi pemilihan tempat buat atur keenakan, saya paling suka kayak gini nih. Udah ya, guys, tuh. Udah lagi kan nggak ada. Oke. Oh iya, sama kemarin saya beli peluru isinya 30. Pada rusak semua, gila. Bekas sunatan tahun kemarin tuh, sampai full, guys. Cuma segini doang. Isinya 30 sih, sekarang sisa 28 kalau nggak salah. Oke, guys, sekarang segini dulu ya, guys. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah. Woo.